Disenangan kapuasian nunu abar di kayu susumikun lawi osanangi awasi itina pengabelajaran beras kadazan desun pangan kedua panga Yudi Aisa dua Aisa dua pembelajaran ko online untuk bulan April 24 pelajaran kono penga mantad buk modul pelajaran keturu kedua ni penga pelajaran ko nota minggu ke abad iwa dua video iti ni penga video kaisa pas video kaisa iwa video kedua susumikul ngawi iya kuna penga i gundahing Henry Bating mengingia duburas kadazan dusun i TPIB UMS Kal. Untuk penimbunan mintong tokoh iti silibus. Iti na panga silibus da mentok da minggu kahapad. Iti na panga mambasa da isa susuyan. Susuyan iti na panga kakamay karek di anak-anak angkor. Jadi cerita di sini adalah berkaitan dengan dua watak. Watak yang pertama ialah anak-anak dan watak yang kedua ialah angkor. Jadi kedua-dua watak ini mempunyai sifat yang berbeda. Jadi membaca itu kalau udah sesuaian diti kita baca cerita di sini. Kita itu kau kita boleh nampak sifat antara dua watak di sini. Tumanun itu sesuaian belajar tokoh lagi mengulut ayat berdasarkan kepada cerita di sini. Kita akan belajar untuk buat ayat bagi perbandingan sifat antara manusia ataupun dua sifat bagi dua pihak dan seumpamanya. Iti susuyan tulu da susuyan iti na panga kawaya-wayaan na tulun. Oke, sifat manusia. Sifat manusia. Iti na panga susuyan dulu-dulu ini adalah cerita dongeng. Membasa toko mata diti muka surat 5 na hapadam 2. Aputan toko iti kumaitin muka surat 5 na hapadam 3. Jadi pupusan susuyan diti sampai pengakhiran cerita di sini kiwa itu terjemahan. Ada terjemahan di sini ke dalam bahasa Inggris. Jadi nung awasong pura dakarati kalau tidak berapa mengerti isi cerita di sini, kita boleh rujuk kepada versi dalam bahasa Inggris agar kita boleh memahami. Apupusan susuyan kiwa pipiro tinggumbalan kiwa nagi menimbar peguhatan. Kenapa muka surat 5 na hapadam 4 bukti pangan na panga umbalay memarati. Okay, try to understand. Surata beras di au naratian. Okay, tuliskan perkataan-perkataan yang tidak dimengerti. Jadi berdasarkan kepada perkataan yang tidak dimengerti, coba cari makna perkataan itu dalam kamus yang kita miliki dan juga dalam kamus online, Glossary online. Di sana kita boleh dapat sedikit sebanyak makna perkataan yang kita inginkan. Itu bagian B apa nggak menimbar peguhatan, menjawab soalan-soalan kefahaman berdasarkan kepada cerita yang dibaca. Paisa na penga isai dua tulun dan balut daid sesuai detik. Jadi Anda akan tulis jawaban bagi soalan latihan di sini untuk menunjukkan Anda paham tentang cerita yang telah Anda baca. Paisa na paditinga isai dua tulun. Siapakah dua orang? Balut bersahabat. Daid sesuaian detik. Jadi cari dua watak yang ada dalam cerita di sini dan Anda mulai menjawab dengan cara dua tulun dan balut daid sesuai detik. Napenga sebutkan nama jadi cara menjawabnya begitu. Kedua napenga
Tuatan do poin kuro koyon iyono di anak-anak. Poin kuro bagaimana? Koyon iyono keadaan hidup anak-anak. Jadi kita coba cari jawaban di dalam cerita. Tatalu no nga anhak do iso pakitanan atau bukti dalam kurungan di situ do au aparu i ongkoron. Oke, buhatan tatalu diti au aparu. Au aparu maksudnya tidak rajin, pendekat malas. Oke, panak do iso pakitanan. Berikan satu keterangan ataupun bukti. Au aparu i ongkoron. Ongkoron itu tidak rajin. Paguhatan kapat na nga nunu o narubaan di anak-anak di nakalapay isyo do turu o nuluhon. Nunu o narubaan di anak-anak. Apakah yang dijumpai oleh anak-anak di nakalapay isyo selepas mendaki dan menuruni turu o nuluhon, 7 bukit? Apakah yang dia jumpa? Paguhatan kelima, nunu osuang do tau di anak-anak. Oke, tau di sini adalah satu buah yang boleh dibuat sayur. Oke, kalau Anda kenal dengan alat bunyi-bunyian tradisional di Sabah seperti sompoten, oke, di bagian bucuk tempat dia tiup itu lebih kurang begitulah buah labu itu. Jadi ini dalam soalan nunu osuang do tau, apakah isi di dalam labu anak-anak? Onom, nakuro tu minangay panapok di ongkoran. Menepuk ialah menyumpit. Oke, gunakan blowpipe. Oke, masuk ke dalam hutan memburu hewan yang kecil, termasuk juga hewan yang ada di atas pokok-pokok. Oke, nakuro tu minangay panapok i ongkoran. Nakuro tu mengapakah? Minangay, pergi. Menepuk, menyumpit. Ongkoran. Mengapa ongkoran pergi menyumpit? Jadi mesti ada sebab-sebab dia. Jadi Anda jawab, minangay panapok i ongkoran, tu maksudnya sebab. Jadi carilah sebab dia. Katuru no nga, nunu nigitan di ongkoron do minangay panapok. Nunu nigitan, apakah yang dibawa oleh ongkoron do minangay panapok ketika pergi menyumpit? Jadi cari apakah alat yang dibawa. Kawalu no nga, isay o suang itau di ongkoron. Isay o suang, siapakah yang ada di dalam tau labu ongkoron? Oke. Kosiam no nga, poin kuro atau perimanan di ongkoron. Bagaimana perasaan ongkoron? Perimanan ialah perasaan. Poin kuro bagaimana ongkoron? No kita daw suang ketika dia melihat isi tau. Ya. Dan kita daw suang atau daw. Oke. Adakah dia mempunyai perasaan yang gembira atau sebaliknya takut atau bagaimana? Oke, jadi Anda boleh mulakan jawaban dengan tapurimanan di ongkoron di nakita daw aswang da tau daw napunga. Oke, berikan jawaban, sambung jawaban apa yang dia rasa. Opod napunga nunu o kapupusan do susuyiditi. Oke, nunu o kapupusan. Apakah pengakhiran do susuyiditi cerita ini? Jadi mintang pakau susuyan diti dari awal sampai akhir. Tengok, apakah ending dia? Ending dia itu adalah yang menggembirakan, tidak menggembirakan, atau bagaimana? Oke, muka surat semua suhut bagian C. Jadi di sini ada beberapa contoh ayat tentang buat perbandingan sifat manusia ataupun perbandingan dua manusia dalam satu sifat. Oke, kaiso aparu i anak-anak ko i ongkoron, gunakan ko i. Maksudnya daripada anak-anak rajin. Aparu ialah rajin daripada ongkoron. Oke, ko i maksudnya daripada.
Kedua napa nga osiaw ya anak-anak ko ya ongkoren, lebih kurang juga. Osiaw laju, anak-anak laju daripada ongkoren. Katelu awantang ya anak-anak nga awantang po iku dingking. Oke, ini menggunakan perbandingan dengan frasa di sini. Nga awantang po lebih awantang ialah tampan, lebih tampan. Awantang ya anak-anak, anak-anak tampan, tapi lebih tampan pudingking. Oke. Jadi ada juga terjemahan di situ dalam bahasa Inggris. Anda boleh tengok terjemahan dan diharapkan Anda boleh lebih memahami tentang struktur perbandingan di sini. Apat napa nga kororosih i rogon gaya. Kororosih menakutkan. Rogon gaya ialah makhluk yang boleh menjelma menjadi manusia. Nga lebih po, tapi lebih lagi kororosih, menakutkan i siot dalan. Oke. Kiwah telu struktur de ayat perbandingan hiti. Oke, paiso adjektif plus i plus boros ngaran kata nama plus ko plus i plus kata nama boros ngaran. Oke, dalam bahasa Kadazan Dusun kata nama ialah boros ngaran, kata sifat ialah boros ula. Oke, kedua nu penga perbandingan menggunakan adjektif plus i plus boros ngaran kata nama, gunakan perbandingan nga. Oke. Gunakan perbandingan nga. Oke, dan di situ plus adjektif dan kata nama. Oke. Ko telu napa nga gunakan perbandingan nga lebih po. Oke. Kalau yang pertama di situ kata perbandingan ko. Ini dalam bahasa Melayu boleh dirujuk sebagai daripada. Kedua, gunakan kata perbandingan nga dalam bahasa Melayu tapi oke, ada tapi ya untuk membandingkan dua sifat. Kata lu napa nga lebih po, tapi lebih lagi. Oke, ini adalah contoh-contoh yang ada. Id siriba agumu boros ula ngawihiti. Ada banyak kata sifat ini yang boleh digunakan untuk menyusun ayat untuk buat perbandingan. Oke, hiti napa nga silau. Silau ialah kuning. Apa tuh? Sedap, enak. Produk cute, cute, comel. Akawas, tinggi. Oseriba, rendah. Oniba, pendek. Agaras, kuat. Pusik, laju atau cepat. Apalak, suara yang kuat ketika bercakap. Onsiko, gembira. Apagon, apagon ialah mahal. Asayut, agak perlahan dalam berjalan. Opian, ini dalam konteks suara lembut ataupun perlahan. Okolong, ini dalam konteks cuaca, yaitu terang benderang. Dan araat, ini tidak baik. Oke, jahat. Oke, kiwan boros ngaran ngawiti, tulu ni marisa bunga korita igaman tendu usai tasu sada basaan garung rasuk tua ua kinatuan tiksi bas singsing layo ataupun tending. Jadi untuk buat perbandingan di sini ada satu peranggan kata sifat dan di bawahnya ada satu peranggan kata nama. Jadi kita boleh buat perbandingan. Perbandingan mengikut 3 struktur yang diberikan. Id muka surat ke 5 napa nga meminta kita untuk mengemukakan soalan dan menjawab soalan itu bagi struktur ayat perbandingan. Oke, soalan juga dalam struktur perbandingan, jawaban juga dalam struktur perbandingan. Oke, iso itu apa penguatan soalan nunu atau gaya apakah yang besar? Jadi tulislah kata nama di sini 2 tempat kosong perbandingan ko. Oke, jadi jawaban dia gunakan juga kata nama yang telah Anda pilih. Demikian juga untuk menjawab soalan-soalan berikutnya. 2E, 2B,
telu E, telu B, apat E, apat B, 5 E, 5 B. Oke, jadi itu penguatan dalam golongan bahagian B, tata bahasa atau melengkapkan ayat. Oke, di bahagian B kalau dalam uh, midterm ataupun final exam yang kita lakukan di tahap 1 sebelum ini. Oke, isi rubah kiwa gambar, apa gambar takanan mantadid restoran Kalangadan. Oke, jadi koisa na nga itu na nga soto manok, na nga RM5. Kedua, tom yam gipan, gipan udang, gatang na nga RM6.50. Jadi boleh buat perbandingan ayat, gunakan struktur 1, 2, atau 3. Id muka surat 5 na pedam turu na nga, kiwapi pira gambar hiti koisa na nga mi ginuring gatang RM5, kuitiaw ginuring gatang RM5, takan manuk hai nanis RM5, takan manuk penyet turu ringgit, sup sada pinarasakan RM5 pinarasaan macam masak aku steam. Oke, hinawa RM5. Kalau di Sarawak ini disebut sebagai seperti umai. Oke, sesuai ketakanan selain daripada makanan, kiwa lagi tinuman. Oke, tinuman kaiso kopi, teh, milo, alasu, panas. Datang na nga RM1 2 na. Oke, kedua, kopi, teh, milo, ki ais, ada ais, sejuk. Gatang na nga RM1 8 na. Oke, kataluk, buag tamad, air kosong. Oke, au belian, tidak dibeli. Free, percuma. Jadi kita boleh gunakan perbandingan di sini sama ada perbandingan harga ataupun perbandingan makanan ataupun perbandingan rasa. Dalam kurungan di situ ada beberapa rasa bagi makanan seperti omis, manis, makanan dan rasa minuman juga, opoid, pahit, pedas, pedas, onsom, masam, osin, masin, ogumu, banyak, okuri, sedikit. Jadi di sini diberikan satu contoh pemetanan tentang bagaimana kita strukturkan perbandingan. Pedas, tom yam gipan, ko hinawa. Dia gunakan perbandingan ko daripada. Jadi gunakan kata sifat pedas. Jadi dua benda yang dibandingkan, tom yam gipan dan hinawa. Jadi pedas atau tom yam gipan. Jadi tom yam udang itu pedas, kok daripada hinawa. Oke, jadi Anda boleh juga buat perbandingan dengan menggunakan kata sifat yang lain dan kata-kata nama yang lain. Irina susmi kong abi video kaiso. Oke, napangata ko video kaiso alapas diti mintong tako the video kedua. Video kedua napa nga belajar tako the nota ko hapad. Nota ko hapad napa nga kawayo-yaan datulun perbandingan sifat manusia. Dan kita akan lanjutkan dengan buat ayat dan memahami lebih banyak kata sifat, lebih banyak kata nama, agar kita dapat membuat perbandingan, menstrukturkan ayat perbandingan. Buat